Botiro lingete chisemi Angela Mongina omoroki wa grade 10 kurase kenyoro kia Rionsune ward ya Nyansionge nsemo yebunge ya Burawi county ya Nyamira uyo menyete no botako nene ase ya matiae emenyete ase nyumba ase balikire n'abakori emirimo ba mugondo nigo bono asirirwe ayamaiga yumusike Walter Chanua uyo kurige kerogo kyo governor ime county ya Nyamira aba gakoimukia egetambukero gyokumoira na gucheko masomya busa ase miaka yaye yonsi arasome ase skuru ya baisike ya Sirunga amaiga yo moroki woyo gotara na magoro kurwa Rionsune Nyansiongo oika eskuru ya baisike ya Sirunga imochi o Nyamira mulikito Steven Nyarikembunde na mange Maiga yogotara chikilomita chinyinge korwase kenyoro kia Rionsune ward ya Nyansiongo uikase skuru ya baiseke ya Sirunga eryo kwerigeria ribaga bene omoroki wo grade 10 asamarieta Angela Mongina nigo bono anyoru mwese maiga yoyokorigie kirokyo bogavana Nyamira omuske Walter Chanua wesokya na kwerwa gocha gosomia omoroki woyo ase senior secondary ase haramo somi bosa gwikogokora kwaye kamete tanguru kwa Angela Mongina na korete grade 9 Rionsune nganyora 60 points asinju mamengi nyagitari naringi konyara kwenda school ngaimuka nchipika ngenda nama gurumbaka baka Sirunga nganyora principal na umuntu ringoro ringi aga nkwanira agangefya akandengira neka bagachamambia mpaka anga bagangwana bagantei ngo bache umheshimiwa Walter Chanua na chachangonya hono njengo higento ndatebe nogote umheshimiwa Santi nsaya museseni Nchenkuru ku Beatrice Barongo Roko assistant chief Nyansiongo stroke Gesima Rionsune village Riasagini omwana oyo akuru ku Angela ari umwana we single mother kuru ku Elizabeth Nyangao Elizabeth ne resident area ya Nyamira county ya Borabu sub county Nyansiongo location Nyansiongo sub location omenyira kurwa bana barenga bake. I've never seen a man in her life lakini omenyire na bana naende no agwake kuraga Rionsune wetrase cheni ya nomba kaliyo monto kumuri bogavana Walter Chanua karaba kwa na Chanua ganja gosomia mwana oyu ku grade 10 mpaka grade 12 wetani go mobaka umheshimiwa Chanua na akorera mwana oyu shopping nyingi ya sana ero mokora shopping yo SPS kuru asetaro Yensoko TV goikase familia yu ase kenyoro kia Rionsune ige familia yamenyete no borobo nene asega bamenyete ngina no mwana oyu nigo barikire munabakori emeremo ba mugondo egento kiagerere batari konyara one konyore school fees yo konyara kumwakanera umwana oyu Angela Mongina Wono tuetire mechano ku mama tusomina rubiko tusomi kuru twinge bakaboni gaso ne yakernenge grade 9 ai gukorwa rwate naso te grade 9 ne atichori kunga kanire fike nari gukorera matemo kuru Elizabeth Nyamuita Nyangao kwera bonzali anaitere gosoke ibaru alindi na baskasuke ocha ale na menyete matali erenti gasinya uyo agachaga nkonya chaka komenya na menyiriga chikonda menyerete Wala senjo mheshimiwa ngonya kwenda nde school. I will work hard and I will attain my dream. Ngina Angela Mongina nigara segesero nigo hatabwati njirende yonsi harasokerio kwerigeria ngeri egento hakwanire mono hasumuske Walter Chanua hasukumusira yokumusira omwana oyu koso ase skuru yabaisike ya Sirunga sechanwa amwakire mbye mona sango nkonyera umwana Morin nyaboke hoyu hore omwana honde omonene bo mungino oyu niga kweranga maiga yokora 2024 na konyore grade kia kyogosoa ase college nigo nera taraswa ase korinda mwiraniri moske Walter Chanua nambia mono. Nakushukuru mheshimiwa kwa kusaidia sister yangu kwenda shule Walter Chanua.
kwa kusaidia sister yangu kwenda shule. Na mimi ningekusii wewe na msamaria yoyote mwenye angenisaidia kupata na mimi kwenda shule. Gakwenekia yaiga umugambi omoke ase sublocation ya Rionsune Gesima Samareta Beatrice Oroko igagenderere kumwakira umuske Walter Chanua mbia mono so kwendera kumurekera ebikore munebiga Onkundi Chanua akabanere well wisher ritkulia rero. I'm very glad uchira mwano yagende school. Steven Nyarike mune Ensoko TV Rionsune Borabu e county ya Nyamira.